Ma tesɣimiḍ akked rebɛa n yemdanen qui ont réussi, d kečč ay yilin d wis xemsa. Walit la vidéo-agi kunwi qbel, tinim-iyi-d d acu tennam deg wannect-agi. Est-ce que tḥulfam déjà s wannect-agi di tudert-nwen, neɣ xaṭi? Inim-iyi-d d acu tennam deg wannect-agi kunwi di les commentaires. Ma yella tettedduḍ akked rebɛa neɣ xemsa n yemdanen, akked terbaɛt n yemdanen, sin neɣ tlata n yemdanen qui ont réussi, i ixedmen lḥaǧa di ddunit-nsen, qui ont fait des projets, qui ont essayé des choses, qui ont étudié, qui ont fait des voyages, qui ont fait des rencontres, ad taẓeḍ ar zdat automatiquement ula d keččini. Ma yella telliḍ tettedduḍ akked win illan uksawen, akked rebɛa neɣ xemsa n yemdanen i yellan uksawen, ad k-jebden ikid-sen uksawen. Ma yella tettedduḍ akked yemdanen i yellan ukessar, ad k-jebden ikid-sen ukessar. Ma yella tettedduḍ akked yemdanen i yettaẓen ar zdat, ad taẓeḍ ikid-sen ar zdat automatiquement. Ma yella tettedduḍ akked yemdanen i yettuɣalen ar deffir, ad tuɣaleḍ ar deffir ula d keččini. Donc, ma yella tettedduḍ akked yemdanen iḥercen, ad tiḥriceḍ. Ma yella tettedduḍ akked yemdanen ur neḥric ara,